tere kõigile, majandame siin. Igas elektriautos peab olema väike beanibag. Tead, mida sellega tehakse? See on tegelikult niiskuse imar, kui see roheliseks läheb, see on niiskus täis. Ei tundu väga, siis paned ahju ja siis saad ära kuivatada. Siis läheb klaasid uduseks, elektriauto rõõmud. Noh, vähemalt seda, kui sa IMI-viga sõidad. Ja nüüd ongi sellega siuke lugu, et minu teekond on saanud ootamatult lõpu selle autoga. Ja miks ootamatult, siis selles mõttes, et loodus isegi ei salli elektriautosid ja puu ründas seda autot. Kui niimoodi peale vaatate, siis te võib-olla isegi ei näe, et midagi oleks juhtunud. Aga damage on ikkagi nii suur, et kindlustus andis mulle 3 varianti, mis teha. Ja ma otsustasin, et ma annan ta ära, sellepärast ma just käisin eelnevalt, olete näinud Teslaga sõitnud. Tesla maitse on suus ja vaatab, või ta keegi solvuski võib-olla ja andis mulle vihje, et müü ära, jah. Tegelikult see auto on olnud autodiileris müügis. Ja nüüd need novembri tormid, mis siin oli, minu kodumaja ääres, seal on üks kuivanud puu ja selle puu küljest on kukkunud ära üks oks niimoodi siia paha koha peale niimoodi, et näed, esiklaas on puruks, mingi liist, mis maksab 1 miljon on puruks. Piilar on pihta saanud ja pauk oli nii kõva, et salongi tuled olid ka need kattid maha lendanud ja päiksesirm oli lahti, et hea kolakas oli. Ja ma avastasin selle ise mitu päeva hiljem, selles mõttes, et keegi oli selle puurondi juba ära vedanud auto pealt ja viinud ta kuhugi kaugemale. Ma tegin seal Sherlock Holmesi tööd, filmisin kõike kindlustuse jaoks või korteriühiste jaoks, sellepärast ma ei teadnud, kes selle jama eest vastutab. Ja oligi see, et ma läksin auto juurde, puldist uksed lahti ei tulnud. See oli siis niimoodi öö otsa karjunud või need tuled olid seal salongis põlenud, et 12 voldi aku oli tühi. Niimoodi, et sellepärast ma avastasingi, et muide autosse tuled võib-olla panegi tähele seda. Ja siis korteriühistul on kindlustus. Ma võin täna öelda, et ka, et seesam kindlustus täitsa au ja uhkusega, ei ole mingit probleeme olnud, väga mõistvad inimesed. Ma ei tea, kas nad adusid, et vaata, et tegemist on ikkagi nii kuulsa autoga. On ju? Noh, tegelikult ma ise ütlesin neile, et see on nii legendaarne auto ja saatsin neile YouTube'i lingid ja särgid-värgid, et noh, see leevendab vahepeal mingit protsessi ja kiirendab ja nii edasi. Nad andsid siis 3 varianti mulle, et nad ostavad auto ära, võta raha, tee ise korda või auto taastatakse. Need vahed olid kõik nii väiksed, nagu et, ja ma tahtsin tast tegelikult lahti saada, siis ma annan ta ära. Ja läbirääkimised käisidki velgede osas, läheb nende velgedega, kõik see vebaste värk, mis me ehitasime, see jääb ka peale. Põhimõtteliselt auto sõidab ju, ma sõitsin, ma olen taga 2 nädalat ringi sõitnud niimoodi. Ei ole tal häda midagi. Talverehvid müün eraldi maha, müüsid maha juba. Niimoodi, et ma saan siit oma raha kätte, et minna uutele jahimaadele. Kui autodega juhtub õnnetusi, siis tavaliselt jäävad sellest jäljed maha ja seda saab internetis võib-olla tagant järgi vaadata. Selle jaoks on Car Vertical. Karel vaatas nüüd oma IMI kohta ka, kas on selle lühikese ajaga tekkinud Car Verticalisse märge, et ta on avariiliste autode oksjonil näiteks müügis on. Veel ei ole andmebaasi kirja jõudnud ja ma ei tea, kas siukses olukorras jõuavad või ei jõuagi üldse. Mingi aja peale peab uuesti kontrollima. Aga Car Vertical on siis selline asi, et sa saad autode ajalugu kontrollida hõlpsasti, lihtsa nupuvajutusega ja meil ongi tegelikult siin täna võetud üks näidisaruanne, Mini Cooper. Me näeme, et temaga on juhtunud mingi õnnetus ja kui me avame need pildid, siis me näeme, et autol on päägid lahti, nina on kortsus ja see remont ilmselt odavaks ei lähe. Autodiileri episoodi ei tea, kas võtaks. Aga kui te näete, siin nurgas on avariilised autod.ee platsile, see on sama plats, kuhu IMEV läheb. Ehk võib-olla tekib ka IMEV-ile samasugune ülevaade piltidest, mis on oksjonil olnud, nii et vaatame huviga, hoian silma peal. Ja Car Vertical ongi, siis saate auto ajalugu teada, saate teada, mis autoga on juhtunud, soovitavad muidugi teha seda enne auto ostu ja siis võib-olla pääsete ühest halvast eksemplaarist, aga tihti peale need avariid võivad ka nii väiksed olla, et tegelikult inimesed kardavad ja te saate soodsalt osta endale tegelikult mingi korraliku mudeli, kui see on hästi taastatud. Aga lihtsalt, siis kui autot lähete vaatama, siis te saate siukse pilguga vaadata, kas taga on midagi juba tehtud halvasti või hästi. Siin näeb läbisõite, kui on manipuleeritud läbisõitudega ja igasugust muud infot veel. Näiteks see auto ongi, näed, ta on algselt ka kahjustatud juba 20–30 000 väärtuses Saksamaal. Siis on Eestis 2001 teadmata kahjustus. Siis on Eestis veel 2001, 12
ei tea, kas sellega käib selle autoga käib halb koterpall kaasas või? Tahab avariidesse sattuda või on lihtsalt nii kiire auto. Vot, Carvertike väljavõtteid, vaadake ise ka. Vampire sooduskood kehtib seal, saate reportid natukenegi soodsamalt. Väga palju seda nostalgiat tuleb meelde, kuidas ta siinsamas garaažis esimest korda oli, kui me üritasime teda ellu äratada. Kui panengi see laadija kaasa, nii nagu ma ta sain. Banderasega tõime ta Haapsalust. Autodilleri klepsu jätame ka peale. Ja välja teavad ka nii. Nii et tegelikult ma ei tea, kas keegi taastab selle ära või ta läheb varuosatud lõpuks. Aga minu teikused on siis läbi. Võtame kokku ka üldse, kuidas mul läks selle elektriautoga kulutuste poole pealt. Karel on see Exceli mees. Exceli mees. Vaatasin ja kaevasin välja siin ja ühte kaevamist mulle ikkagi meeldib, mida ma välja kaevasin. Ma kaevasin selle auto hinnaga välja, millega ma selle kunagi ostsin osta.ee auksionilt. Ja selle auto ostu hinnaks oli 3700 eurot. Täna neid saab ikkagi märksa odavamalt ja vahepeal nad käisid ikkagi hinnad juba seal 5-6 juures ka ära, et ma selle turu ajastamise magasin maha, et siis kallilt maha müüa ja praegu nad maksavad vähe ja neid on müügis hästi palju ja ma arvan, et täna saab nüüd isegi alla 2 tonni. Niimoodi, et sellega ma jäin ikkagi miinusesse, et ma seda oma raha kõike tagasi ei saanud. Aga noh, me võtame, et ikkagi tal oli oma YouTube'i sari siin ja me tegime temaga igast pulli, contenti, me teenisime teistmoodi, aga tulu justkui, siis noh, võib rahule jääda. Nii, aga ma vaatasin ka, ma ostsin auto, siis oli ees seal 101 204 kilomeetrit. Müües ehk siis mahakandes või ära viies teda oli ees 119 771. See tähendab seda, et ma sõitsin 2 aastaga selle autoga 18 567 kilomeetrit. Tegelikult natuke alla 2 aasta, selles mõttes, et 1 kuu vist vähem kui 2 aastat või midagi siukest. Päris palju ja ainult linnast siis üks põlva ots on siin ja Keila ja Saue vist on veel on pikemad otsad. Ja vaadake, kui palju tegelikult ja ma ütlen, ma sõidan väga 80% linnas. Nii, ja ma olen teinud siia arvutustabeli nüüd selle aja peale, et palju ma siis olen võitnud selle elektriautoga sõites. Muidugi seda on nagu hästi raske nüüd võrdusmärki tõmmata, millega me võrdleme seda. Aga kui me võtame nagu, et see elektriauto võttis 14 kilovatt-tundi keskmiselt 100 kilomeetri kohta ja meil siin M-Shopis elekter maksab keskmiselt 0,2 eurosenti, siis see teeb 100 kilomeetri läbimise 2,8 eurot. Nii see on ka umbes. 1000 kilomeetri läbimiseks 28 ja siis juba 10 280 ja 20 560 eurot siis, need on eurot siin. Mega soodne ju, kui me paneme siia kõrvale diisel, vahet ei ole mis diiselauto, aga mis võtab 7 liitrit 100-le, diislind 1,5 ja siis hakkavad samamoodi tulema 100 kilomeetri läbimine 10 eurot, siis on 1000 kilomeetrit, 10 000, 20 000 ja mõtled, diisli vahet tuleb juba, ma hoidsin kokku siis selle 20 kohade peale 1540 eurot, mis on väga palju on ju. Ja kui me paneme bensiiniauto nüüd kõrvale, mis võtab linnas 10 liitrit 100-le, siis see hind vahe tuleb veel rajum 2800 ja ütleme, et see on ikkagi kõva kokkuhoid, ma tunnen seda, ma sõidan praegu Paetoniga ja me nüüd panemegi niimoodi, et Paeton võtab linnas, noh, talvel ma julgen öelda 13 liitrit 100-le. Boom! Ma oleks, kui ma 20 000 Paetoniga ära sõida, põhimõtteliselt ma võin endale IBM-i osta kütusraha eest. See on ikka mind-blowing, kui sa hakkad nagu siin arvutusi tegema. Noh, keegi võib öelda ka, et aga noh, linnas tegelikult 7 diisliga saada on tegelikult üldse keeruline. Võib-olla uute diislitega saab, aga nende vanematega ei saa. Ja noh, bensuauto ka veel nii ja naa. Aga nüüd, kui oleks see Tesla võtab, ma arvan, 2 korda rohkem 100 kilomeetri peale. Ehk teeme siia, paneme siia siis, paneme 24, noh, oleme optimistlik. Siis need vahed jäävad ikka väikseks. Kui ütleme, et Tesla paneb siis veel, paneme 30 võtab veel rohkem, kogu aeg vajutad. Vahed on ikkagi olemas ja ütleme niimoodi, et vahepeal läheb elektri hind läheb kõrgeks. Paneme siis 40 senti rajult, noh. Kurat, igat pidi, kui sa arvutad, lõpuks tuleb soodsam. Kui mingisugune väikse mootoriga diisel või bensumootor ja Teslal on juba auväärt. Ma ei haibi neid elektriautosid siin sellepärast, et ma olen mingi räige nüüd elektriusku läinud, vaid lihtsalt mina loen senti ja krooni ja ma tahan need sendid ja kroonid mujal ära põletada motospordi ja muude hobidega, kui põletada seda auto kütuse atmosfääri igapäevaselt liikumisse. See on nagu mõttetu jaoks. Lihtsalt ja ma näen, olles nüüd omanud 2 aastat elektriautot, kui lihtne ja easy see on, siis
see lihtsalt tulebki öelda, et tuleb omal nahal proovida ja katsetada, muidu teada ei saa. Ma olin skeptiline algusest peale, ütlen ausalt, samamoodi. Plaan oli selle kuradi Imjeviga kuskilt hüppesse lasta ja mingit romurellilt sõita ja ära lõhkuda. Aga kui ma hakkasin ta iga päev sõitma, ta aina rohkem hakkas mulle meeldima. Ja me räägime nüüd kõige kehvemast elektriautost siin. Ja hoolduskulud. Diffri õli vahetasin 2 aasta peale siis ühe korra niisama lambist, kuna me siin Diffrit swappisime, on ju, tervelt 20 eurot või 30 eurot. Salongi filtri vahetasin ära 3 eurot tugevalt, mõned pirnid, ülevaatus ja selle auto kindlustus on odav, refid on odavad, kuna nad olid väiksed. Niimoodi, et ei olnud õlivahetuskulusid, ei olnud pihusti probleeme ja igasuguseid muid hädasid, mis tavaliste autodega kaasneb. Akku ostsin ka alguses kohe uue 12 voldise ja ülejäänud oligi nii, nagu ta oli. Nii et natuke siia mõtlemisainet. Siia autosse ma kunagi panin ju pardakaamera ja ma olen kogunud siia 2 aastat klippe Eesti liiklusest ja ma arvan, ma tean, et siin on väga palju klippe ja selle auto oleks saanud mõned korrad ka juba ammu maha kanda varem. Niimoodi, et Imjevi mälestamiseks ma panen siit parima completioni kokku ja see jääb selle auto teekonda siis meenutama minu käes. Ja nüüd, ma ei tea, laseme survekaga puhtaks ka korra või? Naabrite juures, et äkki on viisakas puhas auto viia või vahet ei ole või? Kes enam 10 või 5 eurot siin räiskama hakkab pesu peale? Las pesevad ise või? Viimane pesu enne romula teed. No nii, Karel on ikka nii kõva korredi ärimees, et ta pisi auto puhtaks ka, siis on müügimeeste palju lihtsam müüa seda autot ja noh, kohe saab rohkem raha. Ja ega tegelikult peakski ise oksjonil silma peal hoidma, äkki läheb hea hinnaga. Äkki saab tagasi osta. Kurat, aga ma pean selle video hiljem välja laskma, et te teada ei saaks, et te saate jaole muidu. Ja, see on hea plaan. Siis ma saan oma ägedalt blink-blink väljad ka maha tagasi. Paljud inimesed ütlevad, no kui sa oleks selle ise müünud, oksjonil oleks rohkem raha saanud või varuosadeks raha saanud või oleks võinud kindlustuselt võtta pakett 2 raha pluss auto endale ja ma oleks võinud ise oksjonil maha müüa. Aga enne talve, no kes see ostab siukest asja? Ma olen ju teinud nii head reklaami, et talvel on külm sõita sellega, jalad külmetavad. Isegi selle vebastaga, no see natuke leevendab. Aga mis pika loba? Lähme Imjede platsi jälle ära. Vaatame, keegi saab äkki spioonikaatri ka teha sealt. Ja siis te saate nautida seda mälukaardi sisu kõike, mis on kogunenud 2 aastaga imelisest Tallinna liiklusest siia peale. Natuke on kahju ka. Mõtle, mis kõik läbi sai elatud. Vaadake need videod algusest peale tagant järgi, kui te selle ära vaatasite. See vana hea piip. Summertime oli hea selle autoga. Vaata, teeme viimase kapsu ka. Nii, Karl, ma panen su siin maha. Tule mulle oma igapäeva autoga järgi siis paetoniga. aadressil Pärnu maantee 543. Kõikide külastajate vahel loositakse päeva lõpus välja Škoda maantee jalgratta
tee. Matustel kantakse ainult musti või tumedates toonides rõivaid. Suvel ka valgelt. Mehed kannavad ülikonda ja tumed... Jaa, palun. Sulle...